Ingane. Laba belungu abayigezi ngani ingane? Asambe. Asambe. It's too hot now. Asambe. Ufuna bathi ngibamba lengane bengagezi songidonsa ingumba. Funa ukuthi ngithole imvumo. What is the name? Your name, Yane? Have a nosy. How old are you? Here nosy. please. Three. Oh, three. Yeah, nosy. Yeah, nosy. Boink. Boink. Yeah. Boink. Yeah. Boinky boink. For you. And I love you for what you do. Nangu umlungu ebulala ingane. Wenzani ngempela lo? Hayibo hey. No. Hey, wenzani lo muntu amafutha ingane? Kuba ngesingisi. No, it's just Hey, you must stop it sit now. Bafowethu bonke nabangithanda ingane ziyangithanda ezabelungu ziyangithanda. Akukhona ukuhlakanipha kwami lokho. So I'm happy. No. Hey, wena. Hawu. Sorry. Hey, You mustn't cry. Come here. This one. No, she won't Come cry. here. No, She's come. shy. Oh, nangathi amakhosi manje ingane uyobheka ingane zabelungu ekhaya. Hey, madoda zokuxoxa uma emaphepheni manje. Ngeke umshaya wena ekhaya. Hey, akushaywa ingane lapha ingane ehlonipha zabelungu. Ngathi Everything is just better. Bathini? Ngathi Don't drink and drive, eh? But let's keep it safe. The Spirit of God wait, leads us. Wait. Continue. Wait, I give you the check. Wait. I want to say, may the Spirit of God leads us. Sorry, my friend. Oh, My sorry, friend. sorry. Yeah, Give you the yeah, guys, just remember one thing: wherever you go, whatever you do, you guys need to look after yourself and let 2024 be different. Whatever you do. Amen. Bafowethu ngabe ngiyatolika. I give you the chance, my man. Oh, no, I just want to say, just check your tires, don't fuck up, check the potholes. Tell about the